Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hông Niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah amăng klăm lơ 12 blan 4 thun 2022. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai biă dah anŭn kâo phrâo hmâo, laih hăng tơlơi phrâo hiam, laih anŭn mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta kiăng ră ruai, laih laĭ pơthâo brơi ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta mă bruă lăm să Hbông. Ñu ngă kơtang, ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng djru tơlơi djru đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai kâo kiăng pơtă, pô hlơi mă bruă lăm gơyut gơyâo kơ kâo, lăm ngă bruă brơi ủy ban să Hbông. Biă dah anŭn wơ̆t hăng gah Čư̆ Sê, wơ̆t hăng gah tỉnh Gia Lai. Brơi ƀing ih thâo, laih anŭn pap glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah anŭn amăng blan rơgao. Laih anŭn biă dah dŏ hmâo amăng blan rơgao, laih anŭn amăng thun amăng blan. Ƀing kơnuk kơna pơtrŭt ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta mă bruă kơ ƀing ñu. Laih anŭn dŏ lăm să Hbông, đa công an xã, đa thôn trưởng, biă dah anŭn đa công an viên. Tui anŭn mơ̆n ngă tơnap kơ ană ƀôn sang lăm plơi Kueng, wơ̆t hăng plơi Ring, wơ̆t hăng plơi Kơte, wơ̆t hăng plơi Dek, wơ̆t hăng plơi Dap. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng kơ ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơdŏng pơhiăp kơ kâo. Laih anŭn thâo kơnăl. Ơ ƀing tơyŏng, ơ ƀing gơyut gơyâo kâo khăp hăng ƀu eng. Biă dah ƀing ih ană Jrai, mông anai ƀing ih mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan klin. Biă dah mă bruă lăm cộng sản lăm să Hbông kơ ƀing ta. Anăm ƀing ih ngă sat kơ phung djuai ania đaŏ Đêga kơ ƀing ta ôh. Yua dah hăng tơlơi anŭn ƀing ih ngă ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ih kiăng ngă pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih kiăng ngă pơrăm pơrai laih anŭn pơdjai lui phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ơ ƀing gơyut khăp kâo hăng ƀu eng. Ƀing ih dŏ lăm să Hbông, biă dah ih mă bruă kơnuk kơna Yuan klin. Yua anŭn ih hmâo ƀăng ƀơ̆ng, biă dah prăk lương kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Biă dah ha blan kơ ƀing ih lĕ 1 triệu, biă dah 2 triệu, tui anŭn mơ̆n, biă dah ƀing ih hmâo hăng kơnăm ƀơ̆ng huă. Tui anŭn, biă dah ƀu djơ̆ kâo laĭ ƀu brơi kơ ƀing ih mă bruă kơnuk kơna lăm să Hbông ôh. Samơ̆ kâo kiăng ƀing ih laih anŭn thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pô. Laih anŭn ƀing ih djuai ania kơ kâo. Laih anŭn wơ̆t hăng đưm đă ră hlâo ơi yă kơ ih, laih hăng ơi yă kâo, laih anŭn ta dŏ hơdip nao rai lăm anih anŏk pơ lŏn hô dih ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta djăp anih anŏk kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơdŏng, tơlơi kâo pơdŏng tơlơi hiăp anai. Tui anŭn amăng să Hbông kơ ƀing gơmơi ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng hlâo dih, biă dah ñu pơčah laih comment kâo Facebook. Laih ñu laĭ kâo, laih anŭn kẻ phản động, laih anŭn kẻ phản dân làng, laih anŭn chống lại chính quyền nhà nước Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah, tơdah ƀing ih mă bruă lăm kơwal să Hbông, biă dah tring Čư̆ Sê, biă dah tring Pleiku. Brơi ƀing ih thâo kơnăl. Ƀing phung djru đaŏ ană Đêga ñu ƀu hmâo ngă sat sa mta hơget ôh kơ ƀing ih ơ met wa ayŏng adơi. Ñu ăt kŏn hơduah asơi huă ñăm ƀơ̆ng kơ ƀing ih lĕ. Tui anŭn mông anai kâo pơtă brơi kơ ƀing ih. Biă dah tơdah ih kiăng kâo hiăp Yuan sa hrơi tơdơi, kâo hmâo mă thông tin mơ̆ng pă ñu či brơi glaĭ kâo, kâo či pơhiăp kơ hăng tơlơi Yuan brơi ƀing ih hmư̆. Tơdah ih ƀu hluh tơlơi Jrai kâo či pơhiăp tơlơi Yuan. Tơdah ih ƀu thâo hiăp hăng thâo tơlơi Yuan, kâo či hiăp hăng, tơdah kâo thâo tơlơi Mi, kâo hiăp tơlơi Mi brơi ƀing ih hmư̆. Tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, biă dah mông anai, lăm să Hbông hmâo dŭm pluh čô, biă dah anŭn pluh dŭm čô, hmâo dŭm čô, biă dah kâo hmâo mă list ră anai. Kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih, tơdah ƀing ih mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan, brơi ƀing ih khăp kơ thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih. Plơi Kueng, plơi Ring, biă dah anŭn plơi Kơte, plơi Dek, wơ̆t hăng plơi pơkŏn dơ̆ng. Anăm ƀing ih nao lăng sŭ, laih anŭn anăm ƀing ih nao taih ƀang kơ ƀing gơ̆ ôh. Ƀing gơ̆ ƀu hmâo klĕ rơmô, klĕ pơdai, klĕ kơtor ơi yă kơ ƀing ih ôh. Ƀing gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing gơ̆ kiăng hiam sa čô mơnuih klă. Tơdah gơ̆ mă bruă hiam, Kơ kiăng hiam kơ gơ̆ pô laih anŭn abih bang ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơtă kơ ƀing ih, hlơi mă bruă cán bộ, ƀiădah amĭ ama mă bruă cán bộ, brơi ƀing ih thâo sŭ tơña. Ƀing ih anăm ngă kơtang tui ôh, hrup hăng ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀing ih thâo mơ̆n, tơdah ƀing ih thâo hluh tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Lu mơnuih lĕ, ƀing ih mă bruă Yuan klin, lăm dŏ lăm să Hbông mông anai. Ƀing ih dŏ mơak klă laih. Samơ̆ ƀing ih ƀu thâo ôh, ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu rai mơ̆ng pă lĕ. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội met wa ayŏng adơi ah. Ñu rai mơ̆ng Bình Định dih met wa ayŏng adơi ah. Ñu rai mơ̆ng pơ Huế dih met wa ayŏng adơi ah. Ñu ƀu djơ̆ mơ̆ng Tây Nguyên kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mông anai kâo tơlơi pơhiăp kâo rŏng kâo ră anai. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo hmâo mă lih kơ ƀing ană Jrai ƀai, wơ̆t hăng ƀing tơpul gah kơnuk kơna Yuan kiăng ngă tơnap kơ ană ƀôn sang, ƀiădah lăm plơi Kueng, lăm plơi Ring, ƀiădah anŭn lăm plơi Kơtê, lăm plơi Dêk. Tui anŭn mơ̆n kâo hmâo lih ƀing mă bruă kơnuk kơna Yuan klin. Wơ̆t hăng mông anai ƀiădah anŭn hmâo lih mơ̆ng anai wơ̆t hăng gơyut gơyâo kâo mơ̆n. Laih anŭn mơi ngă sang dŏ sang hră đưm đă ră hlâo weh tam ƀing pô kâo juăt. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn mông ñu khŏm mĭn dua hrơi rơgao, klâo hrơi rơgao. Ñu lĕ kâo lĕ kơdơ̆ng kơ ană plơi pla. Laih anŭn brưh mưč kơ ană plơi pla. Hơget kâo ngă ană plơi pla lĕ ơ ƀing gơyut kâo khăp hăng ƀu eng. Ih dŏ lăm mă bruă lăm să Hbông. Ih dŏ lăm mă bruă ih ƀơ̆ng prăk nhà nước. Laih ih kơdrưh ang hrơi anai. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ƀing ih hmâo khŏm mĭn kơ kâo. Ƀing ih lĕ rai koh tơbâo bĕ pơ plơi Ring, ƀiădah rai koh tơbâo pơ să Hbông ta. Ha hrơi 200, ƀiădah ha hrơi 300. Bơ yua hơget ŏng dŏ pơ ană čar arăng laih prŏng yua ngă tui anai tui adih, anŭn hơget ŏng ƀơ̆ng. Ơ ƀing gơyut khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng laĭ pơthâo brơi ƀing ih. Hơnai, ƀing ih lĕ hiam klă ih dŏ grê să Hbông. Samơ̆ ih taih mang kơ ană ƀôn sang, kơ ană Dêga djuai ania kơ ƀing ta. Ană Dêga djuai ania anŭn lĕ ƀing ih pô. Samơ̆ ih kiăng pơdjai glaĭ pơrai hĭ gơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi. Ơ ƀing gơyut kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀing ih sa čô ană Jrai ƀai. Ƀing ih ăt dŏ, laih anŭn đưm đă ră hlâo ƀing ih ăt hrăm hră hrăm kâo. Tui anŭn mông anai, tơdah kâo ngă bruă hơget, tui anŭn ƀing ih kiăng kơdơ̆ng kơ kâo, laih anŭn kiăng kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan klin, laih ngă tơnap kơ kâo. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ih, tơdah pô hlơi ngă gơyut kơ kâo, laih gơyut kâo đưm đă ră hlâo wơ̆t hăng wơ̆t plơi pla kâo. Ƀing ih mă bruă pơ công an lăm să, ha blan kơ ƀing ih ƀu hmâo lĕ 10 triệu ơ met wa ayŏng adơi. Kâo bảo đảm 100%. Ƀing ih mă bruă lương kơ Ủy ban Nhân dân xã Hbông. Ƀing ih či hmâo ƀiădah 1 triệu, công an viên ƀiădah 2 triệu đôč. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, brơi kơ ƀing ih ƀơ̆ng prăk nhà nước hăng tơlơi tơpă hiam. Brơi kơ ƀing ih ƀơ̆ng prăk nhà nước hăng tơlơi hiam klă, anŭn ană plơi bơni kơ ih. Anăm ôh ƀing ih mă bruă ană chính quyền Việt Nam laih anŭn ih kiăng taih ană ƀôn sang, tơlơi đaŏ, laih anŭn ngă tơnap, laih wơ̆t hăng hmư̆ kơñăk, laih wơ̆t hăng hmư̆ kơñăk đaŏ, wơ̆t hơduah đaŏ ƀing ih ƀu brơi lơi. Hơget ƀing gơ̆ ngă soh lĕ, ơ met wa ayŏng adơi. Yua hơget ih ƀu tui duah ƀing mơnuih Yuan plư ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta djŭp sơkê, laih djă bŏk, djă thŏng, djă đao, yua koh ƀing adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Tơdah ƀing ih thâo hluh hăng bruă anai, brơi ƀing ih pŏk mă kia kơ ih. Ih hrăm hră lớp 12 ƀiădah anŭn trung cấp, cao đẳng, đại học laih. Samơ̆ mông anai ƀing ih hrăm hrup hăng arăng laĭ, Bác Hồ ñu hmâo čih brơi kơ ƀing ta hrăm chính trị. Ở trường quân đội ƀiădah trường cao đẳng, trường thành phố Hồ Chí Minh, trường đại học Hà Nội. Tơma ƀing ih mă bruă ană ƀôn sang, samơ̆ ƀing ih tŭ juă ană ƀôn sang. Ih mĭn glaĭ bĕ. Ơ ƀing gơyut khăp hăng ƀu eng. Mông anai lăm lih să Hbông ƀing kâo hmư̆ laih, kâo hmâo laih. Ƀing lih ƀing ih. Hlăk hlâo adih, ƀing ih chửi kâo, Yuan lĕ chửi anŭn, hiăp sat kơ kâo lăm Facebook, ƀing ih crush kâo lăm Facebook. Laih iâu kâo, pơsur kâo, laih kiăng kâo glaĭ, laih anŭn koh tơbâo hrŏm ƀing ih. Ơ met wa ayŏng adơi, ơ gơyut gơyâo kâo khăp hăng ƀu eng, kâo ƀu hmâo hưt kơ pơtui ƀing ih ôh. Yua dah mông anai pran jua kâo dŏ kơjăp, drah ană Dêga, drah phun rô, drah ană phung djuai ania, ană čư̆ čan, laih drah ơi yă kâo mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ñu mŭt lăm kâo laih. Samơ̆ tơdah ƀing ih kiăng kâo glaĭ koh tơbâo hrup hăng ƀing ih, pap ñe. Kâo ƀu hmâo wăn mông kiăng glaĭ koh tơbâo hrŏm ƀing ih ôh met wa ayŏng adơi. Wơ̆t kơ ƀing ih laĭ, adơi amai kâo dŏ lăm anŭn, yua hơget ƀing ih tŭ jum? Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih dŏ lăm să Hbông, ih mă bruă ƀu djơ̆ ih ôh čem adơi amai adơi ayŏng amĭ ama kâo. Amĭ ama ơi yă kâo đôč čem kơ kâo truh ră anai. Laih adơi amai kâo, ƀing ñu ƀu thâo ôh bruă kâo ngă, adơi amai kâo ai ƀing adơi amai kâo, kâo ƀu thâo kơ ƀing ñu ôh. Bruă kâo ngă, lĕ kâo kơ ngă yơh. Tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih, laih anŭn hiăp sat kơ kâo lăm tring să Hbông kơ ƀing ta. Yua kơ ƀing ih mă bruă. Sa drơi kăn sĭn kơ Yuan brơi kơ ƀing ih, ƀing ih ngă tơnap kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ Yuan brơi kơ ih ha lit pai, laih anŭn ih pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ơ ƀing gơyut khăp kâo hăng ƀu eng. Ih lĕ ih hrăm hră, kâo thâo abih bang ƀing ih hrăm hră. Samơ̆ tơlơi hrăm hră kơ ƀing ih lĕ ƀing ih ƀu hmâo khăp kơ ană ƀôn sang ôh, ƀing ih kiăng pơdjai, kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang. Tui anŭn ƀing ih kiaŏ tui Yuan klin. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh ih kiaŏ wĕ chủ tịch Siu Wông. Ƀiădah tơdah ih kiaŏ wĕ chủ tịch Rơmah Nhơn đưm đă ră hlâo adih. Ih kiaŏ wĕ chủ tịch Lê Tho. Laih công an trưởng công an cung. Laih wơ̆t hăng abih bang ƀiădah Vinh. Ƀiădah lăm să Hbông kơ ƀing ta. Laih ih tơña. Ih tơña brơi kơ kâo. Quê anh từ đâu đến? Laih anŭn ih sŏk lĕ kơ ih, quê tôi từ đâu đến? Và lúc đó các bạn sẽ hiểu quê của họ là từ đâu. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng git gâo khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah ƀing ih git gâo kâo, ƀing ih mă bruă, kâo thâo ƀing ih, yua kơ ƀing ih lĕ kơnuă, ƀiădah anŭn ƀing ih juăt lu. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai. Tơdah ƀing ih thâo hluh. Brơi ƀing ih mă bruă sa djơ̆ hăng tơlơi phiăn, laih anŭn kiaŏ tui điều Bác Hồ dạy. Yêu Tổ quốc, yêu đồng bào, học tập tốt, lao động tốt, đoàn kết tốt, kỷ luật tốt, giữ gìn vệ sinh học tốt, yêu dân và thương dân. Ƀing ih thâo laih. Anai hơget dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh. Klă ƀai dân chủ văn minh lĕ. Klă ƀai dân chủ là tự do nhân quyền lĕ. Tự do luật theo luật quốc tế lĕ. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi, ƀu hmâo gơyut khăp ah. Ƀing ih mă bruă lăm să Hbông ha blan kơ ƀing ih dŭm lĕ, ih sô tui anŭn. Samơ̆ mông anai ƀing ih teh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih ngă tŭ juă ană ƀôn sang nanao hĭ prai mông. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih lĕ. Anŭn kâo laĭ kơ ƀing ih. Ƀă kâo laĭ kơ ƀing ih. Tơm dŭm tơlơi ƀing ih hrăm hră jing ñu vô giá trị. Không có giá trị. Thực tế là thế. Tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kâo pơhiăp anai lĕ kâo pơhiăp nao ƀing tơpul mă bruă, ƀing git gâo kâo dŏ lăm să Hbông. Yua kâo ƀuh ƀing ñu chửi kâo, yua kâo ƀuh ƀing ñu sai hiăp sat kâo. Samơ̆ mông anai kâo dŏ lăng ƀing hlơi pơčui anai kâo hlăk ĕp kơ ƀing ñu. Samơ̆ dŭm anăn kơ ƀing ñu kâo thâo laih. Samơ̆ ñu dŏ ngă tơ̆ng tơnap kơ ană ƀôn sang kâo. Sa hrơi git gâo kâo dưi bưp kơ ƀing ñu. Sa hrơi ƀing kơnung djuai kâo dưi bưp kơ ƀing ñu. Laih lăng lăng sang anŏ ñu hiư̆m pă. Laih pơdrŏng tŭ pă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu ngă ang nanao, mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ñu ngă. Laih anŭn lĕ Yuan kiăng mă ƀing ană ƀôn sang, laih anŭn nao krư̆ pơ Phú Yên Xuân Phước, nao krư̆ pơ Hà Nam, nao krư̆ pơ Lâm Đồng, nao krư̆ pơ Đắk Nông, nao krư̆ pơ Hà Nội. Hơget lĕ ƀing gơ̆ ngă soh kơ ƀing ih. Mông anai kâo pơyơr tơlơi pơhiăp kâo anai, kâo thâo ƀing ih hil kâo. Ƀing ih ƀuăn lĕ, tơdah kâo glaĭ pơ să Hbông ƀing ih či blah pŏk kâo. Laih pơrai hơtai boh kâo, laih anŭn breh kơsŏ kâo. Samơ̆ bruă anŭn kâo jao kơ Ơi Adai, kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo ƀu huĭ ôh. Tơlơi djai kâo, kâo jao kơ Ơi Adai. Wơ̆t ƀing ih hrup anŭn mơ̆n, tơlơi djai kơ ƀing ih, ƀing ih thâo hrơi ôh. Samơ̆ tơdah ƀing ih dŏ ngă anai, Ơi Adai čuh kơ ih mă apui sa hrơi tơdơi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, mơ̆ng să Hbông kơ ƀing kâo ră anai, kâo hmâo mă anăn kơ ƀing ih. Hmâo dŭm hrơi kơm, ƀiădah amăng blan klâo, laih anŭn wơ̆t hăng amăng thŭn anai. Ƀing ih hmâo mă, laih anŭn ƀing Yuan, ñu hmâo nao gah plơi Kueng, laih anŭn sang ƀing phung ƀu đaŏ, laih anŭn ñu Vinh. Vinh, laih anŭn xã hội anŭn gah mă bruă gah quân đội hlâo adih. Samơ̆ hơnai anŭn lĕ, ñu ngă công an laih. Laih Cương trưởng công an. Laih anŭn Rơmah Añuč. Jing Rơmah Añuč anai, jing ñu lĕ mơ̆ng plơi Luh. Ƀiădah ñu dŏ pơ anai plơi Kueng. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn pô anai hă, Ya Nik anŭn ngă anŭn rơkăm tuan, ƀiădah anŭn Pô Siu, laih anŭn Milo Siu, laih anŭn kiăng ngă, laih iâu kâo glaĭ kâo tơpâo. Samơ̆ brơi ƀing ih thâo hluh, bruă kơ ƀing ih ngă mông anai. Yua hơget ƀing ih dŏ hil ƀing phung ƀu đaŏ, yua hơget ƀing ih dŏ hil ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ ƀu hmâo klĕ gơnam ƀing ih ôh. Ƀing đaŏ ƀu hmâo klĕ mơnŭ ƀing ih ôh. Ƀing ñu pai jŭp hŏt anŭn klĕ mơnŭ ƀing ih. Klĕ rơmô ƀing ih. Laih anŭn hiăp sat kơ ƀing ih. Ơ ƀing gơyut khăp hăng ƀu eng. Tŏ tui dơ̆ng. Laih anŭn Ksor Mơn, ƀuôn Biah. Ksor Mơn anai tăm tih mơi hrăm hră hrŏm hă ƀu hrăm hră hrŏm pơ anai gah tỉnh Gia Lai tih. Samơ̆ mông anai kâo pơkiăng pơtă Ksor Mơn. Ơ Ksor Mơn. Ih mơ̆ng ƀôn Piah. Ƀiădah ih nao dŏ lăm să Hbông. Kâo bơni kơ ih thâo hmâo mă bruă nhà nước. Samơ̆ ƀing ih anăm ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing mơi dơ̆ng tah. Yua kơ dŭm ƀing tơlơi ngă sat kơ ƀing ih anŭn lĕ mơi ƀuh hăng tơlơi hơget bruă ih ngă sat. Samơ̆ hơnai ih lĕ ih dŏ lăm ủy ban xã, ih dŏ dưi ƀơ̆ng ană gơnam tơman, lĕ ñen tơpai kơ Yuan klin. Samơ̆ sa hrơi tơdơi hiư̆m pă ƀing ih nanao, pă ƀing ih či ngă. Tui anŭn tŏ tui, laih anŭn Rơmah Yui. Rơmah Yui anai lĕ jing ñu gơyut kâo hlâo tih kâo khăp hăng ƀu eng. Samơ̆ mông anai ñu ngă hăng lu tơnap kơ ană ƀôn sang, ƀiădah anŭn mông ƀing phung djuai đaŏ ta lăm plơi Kueng, lăm pơ plơi pơkŏn tơ phă, ƀiădah plơi pơpă. Ñu ăt kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan laih anŭn kiăng pơtrŭt ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta lui đaŏ. Tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo hiăp nao kơ abih bang gơyut gơyap khăp kâo ƀu eng. Tŏ tui Ksor Plep, Plep, jing pô anai jing đah kơmơi plơi Kueng. Samơ̆ kâo pơtă kơ rơbê kơ ƀing ih. Laih anŭn djă akŏ ñu lĕ Ksor Alil. Laih wơ̆t hăng Siu Ngoan, plơi Tot hăng Ring. Laih anŭn dŏ plơi bơnai gah plơi Kueng tih. Kâo pơtă kơ ƀing ih. Kâo laĭ ƀơi ƀing ih mông anai. Kâo ih thâo laih, kâo pơpă anih anŏ kâo nao. Tơdah ih tơña adơi amai kâo, kâo ƀu thâo ƀing ñu, ƀing ñu ăt kŏn thâo kâo laih. Samơ̆ mông anai kâo pơtă đĭ kơ ƀing ih, ƀing ih mă bruă hăng tơlơi hiam klă, ƀing ih mă bruă hiam klă, lui Yuan wai ngă sat kơ ta. Brơi ƀing ih ngă hiam bĕ, ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ƀing ih ană Jrai, đưm đă ră hlâo tih, amĭ ama ih čem hăng boh plôm. Ƀing ih ƀơ̆ng soi pơdai, soi kơtor. Laih anŭn đưm đă ră hlâo tih pơblah. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai ƀing ih ngă tơčô kơ ơi yă ta đôč, samơ̆ ƀing ih ngă kơnong, ngă kơnâo. Ngă tơlơi sat ƀai kơ ană ƀôn sang, hiư̆m pă sa hrơi tơdơi ƀing ih ngă. Samơ̆ mơ̆ng hrơi tăm brơi tăm tih, ƀing ih comment kơ amăng Facebook kâo, ƀing ih crush kâo. Laih ƀing ih jak kâo glaĭ koh tơpâo să Hbông, glaĭ koh tơpâo plơi Ring. Laih hmâo prăk, samơ̆ kâo kiăng laĭ brơi ƀing ih. Kâo laĭ brơi ih tui anai. Tơdah ƀing arăng biă pơ čar rơngiao, ƀing arăng ƀu ƀah gơnam ƀơ̆ng huă ôh. Tơdah arăng biă pơ čar rơngiao, ƀing arăng ƀu djai ča ôh. Kâo laĭ brơi ƀing ih thâo anŭn. Tơdah arăng nao kiaŏ tui phun rô, ƀiădah arăng kiăng tơlơi đaŏ kơ ta pô, tơlơi rơngai kơ ta pô, laih anŭn tơlơi git gai lŏn čar kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ih hmư̆ mơ̆ng kia, pŏk mơ̆ng kia kơ ih anăm klăp nao hăng kơpaih mlơi ôh. Kâo laĭ mông anai, kâo ƀu huĭ kơ ƀing ih ôh. Yua kơ dŭm tơlơi ƀing ih ngă, ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Jing sa tơlơi sat. Ƀing ih blah akŏ ană ƀôn sang, ƀing ih pơčŭt brơi kơnuk kơna, mơ̆ yơh, met wa ayŏng adơi. Wơ̆t mông anai, met Ksor Alil. Hlâo tih ñu ngă hiệu trưởng trường cấp 1, trường trung học Lý Tự Trọng, tại xã Hbông. Samơ̆ kâo pơtă brơi kơ ƀing ih ră anai. Anăm ƀing ih ngă khăng akŏ laih anŭn ngă sat kơ phung djuai ania đaŏ kơ ƀing ta ôh. Ƀing đaŏ ƀudah dŏ ča ană kơ ƀing ih ôh. Ƀing đaŏ ñu ƀu ñum pai djŭp hŏt laih anŭn ƀu yua ngui bơnai kơ ih tă tăn ôh. Laih ƀing đaŏ ñu hmâo klĕ mô, klĕ bui, klĕ mơnŭ kơ ƀing ih ôh. Ƀing đaŏ ñu hmâo ngă jrao, djă kuao, djă hơget ôh. Tui anŭn brơi ƀing ih hluh pap brơi kơ ƀing đaŏ. Brơi ƀing đaŏ đaŏ Ơi Adai bĕ. Sa hrơi tơdơi ƀing đaŏ thâo kơnăn pap brơi kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih dŏ ngă soh kơ ƀing đaŏ, samơ̆ tơdah sa hrơi tơdơi ƀing đaŏ ñu hmâo tơlơi tui pơpă ƀing ih či nao. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih hrup anŭn. Yua lu mơnuih ñu ƀu thâo hluh. Hmâo mơ̆ng kia hrup rơngil, hmâo mơta hrup bum, hmâo bah hrup kơmlô. Samơ̆ lui wĕ bruă anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai pŏk kơ glô tơmin ih, pŏk tai boh kơ ih, pran jua kơ ƀing ih. Ƀing ih ƀơ̆ng hla plôm, ƀing gơ̆ ƀơ̆ng hla plôm mơ̆n, ƀing gơ̆ nao hmua, ƀing ih anai ăt nao hmua mơ̆n. Hơnai ƀing ih lĕ ngă cán bộ. Tui truh hĭ anai ƀing ih đu ngĭ hyu pơpă ƀing ih či nao. Ƀing ih pơmĭn lĕ ƀing ih anai ană čô kơ ƀing ih rơgơi kơnâo. Laih mă bruă ngă kơang ngă kơdrưh. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, pơpă ƀing ih nao. Kâo laĭ rơnŭk ơi yă mơi đưm hlâo, rơnŭk ơi yă mơi pơdrŏng. Samơ̆ rơnŭk kơ amĭ ama kơ mơi, rơnŭk amĭ ama kơ mơi rin. Samơ̆ rơnŭk kơ mơi ră anai, rơnŭk kơ mơi thâo hluh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, bơ ƀing ih đưm đă ră hlâo, đa đa tơ huă pô anai pô adih. Hrup bơ amĭ ama ih, čem kơ ƀing ih, kiăng truh kông kiăng mơnuih, kiăng thâo khăp, thâo pap. Laih ană mơnuih kiăng thâo hiam. Samơ̆ mông anai ƀing ih mă bruă hĭ kơnuk kơna Yuan klin laih anŭn ƀing ih ngă tŭ juă ană ƀôn sang ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ƀing ih min glaĭ bĕ. Anăm ƀing ih ngă sat ôh. Wơ̆t hăng tui anŭn mơ̆n. Biă dah wơ̆t plơi Kueng, plơi Kơte, plơi Dlăm. Hlâo dih plơi Dlăm. Lĕ, biă dah ƀing ñu phung djuai ama kơ mơ̆n. Biă dah ñu lĕ tơdah ih ŏng glaĭ pơ sang, pơ xã Hbông, kâo či koh kơ ŏng, kâo či pơrai kơ glô ŏng, laih kâo či hơtăp lĕ ŏng hăng thŏng hăng đao. Samơ̆ kâo laĭ brơi kơ ƀing plơi Dlăm. Ƀing ih ka ƀu thâo hluh ôh. Plơi Dlăm anŭn lĕ kơnung djuai kâo soh. Laih anŭn phung djuai ania ama kâo soh. Samơ̆ ƀing ih dŏ lăm anŭn, ƀing tơdah lĕ kơnuk kơna brơi ƀing ih ngă bruă Yuan, biă dah anŭn ngă bruă cán bộ brơi ƀing ih thâo hluh, laih pap brơi kơ ƀing phung djuai ania đuaĭ lăm čar Thái, čar Kur, laih đuaĭ lăm čar Mi. Ƀing ñu kiăng ƀu djơ̆, ƀing ñu sat, ƀing ñu ƀu phản động ôh, ƀing ñu ƀu hmâo huă soi ƀing ama ƀing ih ôh. Ƀing ñu kŏn klĕ kơnă kơna ƀing ih lĕ, ƀing ñu kŏn ngă kơnăp ƀing ih lĕ. Lŏn tơnah ih thâo mơ̆n, kơ glô ƀing ih min. Hlâo dih abih bang plơi ta xã Hbông. Ta dŏ lăm Ia Yun. Ia Yun anih hmua hơđang ta mơak, pla plôm, pla kơtor, pla get giŏng. Laih anŭn ƀing ih nao wah kan pơ plơi Tơnung dih nă, nao get anŭn lĕ, plơi ta pô anŭn, samơ̆ Yuan đăt hĭ Ia Yun hă. Ñu puh pơkiaŏ ta hăng tư. Laih mơ̆ng anai, ta hăng Yuan lĕ lŏn lu. Yuan sua mă abih anih hmua hơđang ta. Yuan sua mă abih mơnơ̆ng get ta hmâo. Samơ̆ mơ̆ng anai ih dŏ hiăp ngă sat kơ ană ƀôn sang, laih anŭn ih taih prai ƀing mơnuih đaŏ Ơi Adai. Hơget ƀing mơnuih đaŏ Ơi Adai ƀơ̆ng mơ̆ng ih? Hơget ƀing mơnuih đaŏ Ơi Adai kiăng ngă tơnap kơ ƀing ih? Samơ̆ ih hmâo kơ glô, ih hmâo tơlơi min, ih ngă khua, ngă ang rơmut anai. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, pơpă ƀing ih či nao ƀing ih tha laih anŭn ƀing ih tơjă wang, djă čŏng, ƀing ih jĕ boh plôm kơ ƀing ih lah. Tơdah ƀing ih thâo hluh anăm taih ôh kơ ƀing đaŏ, anăm ngă sat ôh ƀing đaŏ, sa hrơi tơdơi ƀing đaŏ či pap brơi kơ ƀing ih, ƀing đaŏ či brơi brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ih dŏ lăng bĕ sa hrơi tơdơi. Mơ̆ng anai, ƀing ih laĭ, ƀing đaŏ lĕ phản động, ƀing đaŏ lĕ FULRO, đaŏ FULRO, ƀing đaŏ lĕ, laih anŭn blư̆ kơnuk kơna chính quyền nhà nước. Chính quyền nhà nước mơ̆ng Hà Nội dih, ƀu djơ̆ chính quyền mơ̆ng xã Hbông ta ôh. Chính quyền Hà Nội dih mơ̆ng Hà Nội dih nă. Bác Hồ ñu ba rai nă. Ñu blah laih đưm đă đă hlâo dih ih thâo mơ̆. Pơtao Jrai ta, khua Jrai ta ih thâo Nay Luett mơ̆. Ih thâo pơtao ih tŭ mơ̆. Ƀing ñu kơdŏng Yuan, laih kơdŏng abih djăp čar. Ƀing ñu kiăng git gai ta pô. Wơ̆t hăng hrup anŭn mơ̆n. Biă dah truh pơ ih khua Y Bham Ênuôl laih anŭn truh kơ ră anai, ơi kơ Ksor laih abih bang phung djuai ania ta, wơ̆t hăng ƀing wa ih ania, wơ̆t abih bang ƀing mơnuih mă bruă. Ñu ƀu hmâo hil nač kơ ƀing ta, ñu kiăng rơngai tơlơi đaŏ, FULRO kiăng rơngai tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ ñu kiăng ngă tơnap kơ ană ƀôn sang ôh. Wơ̆t hăng mơ̆ng anai hrup anŭn mơ̆n. Gơmơi đuaĭ mơ̆ng anih anŏ ta dih anŭn gơmơi ƀu hmâo ngă hơget ôh. Gơmơi kiăng ba nao tơlơi rơngai, hiam klă đaŏ Ơi Adai, samơ̆ ƀing ih taih kơ lĕ gơmơi lĕ. Hơget gơmơi ƀơ̆ng kơ ƀing ih? Hơget gơmơi ngă tơnap kơ ƀing ih? Samơ̆ ih mơi ƀing ih taih, laih ƀing ih ngă tŭ juă, laih kiăng kĭ tui tơlơi đaŏ. Hơget tơlơi đaŏ ngă tơnap kơ ƀing ih? Ƀing ih mơñum pai mơ̆ng ai ƀing ih. Ƀing ih mă bruă Yuan klin mơ̆ng ai ƀing ih, samơ̆ ƀing ih pap brơi wĕ. Tơdah ih nao anăm ngă kiaŏ tui kơnuih Yuan klin. Yua sa hrơi tơdơi ƀing ih ƀu hmâo lŏn nao ôh. Kâo thâo dŭm ƀing gơyut kâo mơ̆ng anai dŏ lăm xã Hbông. Ƀing ih mă bruă hăm guah laih anŭn klăm ƀing ih glaĭ jĕ hmua. Met wa ayŏng adơi ah, gơyut kâo khăp ah. Anăm ƀing ih ngă tơnap kơ ană ƀôn sang ta ôh. Tơdah kâo hiăp mơ̆ng anai ih hmư̆. Anăm ƀing ih klum ban laih anŭn kơđŏt hĭ mơ̆ng kiai ôh. Ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp. Biă dah kâo thâo ƀing ih reh kâo, ƀing ih hil kâo lĕ hăng ană wơ̆t hăng adơi amai adơi ayŏng kâo pơdih. Samơ̆ adơi ayŏng adơi amai kâo ƀu hmâo liên quan kâo ôh. Kâo ngă bruă anai, kâo pơhaih đih anai, hơjăn kâo đôč. Ơi Adai brơi kâo tơlơi kơhnâo, Ơi Adai brơi kâo tơlơi tui ră anai. Kâo kiăng pơhiăp brơi kơ abih bang ƀing ih. Samơ̆ lu mơnuih lĕ kâo ngă ang, lu mơnuih kâo ngă ană tŭ juă ană ƀôn sang. Kâo ƀu hmâo ngă tŭ juă ană ƀôn sang, kâo ƀu hmâo ngă ang ôh. Kâo hrăm anih sa anih dua đôč. Samơ̆ ƀing ih hrăm hăng kâo anih sa anih dua biă dah ƀu may mắn mơ̆n. Tơlơi yang brơi kơ ƀing ih hrăm hĭ trung cấp, hrăm hĭ sơ cấp, hrăm hĭ cao đẳng, hrăm hĭ đại học. Samơ̆ pap ñai mơ̆n, ƀing ama kơ ƀing ih čem ƀing ih anŭn kiăng sa čô mơnuih tơlơi hing ang, sa čô mơnuih thâo hluh, thâo khăp, thâo pap ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ ih pơlăm lui anŏ tơlơi hrăm hră kơ ƀing ih, ƀing ih ngă tŭ juă ană ƀôn sang lĕ ƀing ih taih čăm kơ gơ̆. Laih anŭn gơ̆ hmư̆ kơñăk lĕ tơlơi đaŏ lĕ kŏn thâo brơi lĕ mơ̆n. Ơ gơyut kâo khăp hăng ƀu eng, ih dŏ lăm xã Hbông anai brơi ƀing ih thâo khăp thâo pap. Tơdah ƀing ih dŏ ngă tơnap tap dơ̆ng, kâo či hmâo hơdră pơkŏn. Kâo či brơi gơyut kâo kơ ană băp kơ ƀing ih, kâo či brơi phung djuai ania kâo či băp kơ ƀing ih. Laih mơ̆ng anŭn ih či thâo. Laih anŭn kâo thâo krăn pô Siu, rơčăm mlô Siu laih wơ̆t hăng pô pơkŏn. Ñu ngă nick giả Facebook, laih anŭn ngă hăng dŭm tơlơi ngă kơdrưh kơang. Samơ̆ mơ̆ng anai ih đĭ nao kơdrưh kơang, sa hrơi ih hrĕng ih đĭ sang tơ̆. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih tui anŭn, kâo pơtă brơi kơ ƀing ih tui anŭn. Ih khăp kơ Yuan sa hrơi Yuan blah kơ ih. Ih khăp kơ Yuan sa hrơi Yuan pơdjai kơ ih. Ih thâo mơ̆. Ƀing cán bộ, ƀiădah cán bộ tỉnh, cán bộ huyện, ih ƀu lui yơh mơnuih djai anai. Samơ̆ sa hrơi tơdơi truh kơ ih djai, laih Yuan ngă jrao kơ ih met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai kâo hiăp ƀing ih, brơi ƀing ih thâo hluh, laih ngă cán bộ, anăm ngă tơnap kơ ƀing phung djuai ania đaŏ laih gah plơi Kueng ôh. Anăm ngă tơnap kơ phung djuai ania đaŏ gah Čư̆ Phă, wơ̆t hăng plơi Ring, wơ̆t plơi Têk, wơ̆t plơi Kơte, wơ̆t hăng abih bang gah tring Čreo, tring Plơi Ku, tring Dak Lak, tring Dak Đoa, wơ̆t hăng abih bang đơ đam lăm čar tơpngư kơ ƀing ta Tây Nguyên. Tơdah ƀing ih ka thâo hluh brơi ƀing ih đŏk glaĭ lịch sử Jrai ƀai ta. Tơdah ƀing ih ka thâo krăn brơi ƀing ih đŏk glaĭ, lăng glaĭ, hlơi phun rô jing, laih anŭn hiư̆m pă, bruă hơget ñu ngă, tơl mah Yuan klin reh lĕ phản động anai tih. Ƀing ih phrâo hrăm, ƀing ih phrâo ngă đĭ, mă bruă ƀai chủ tịch, ƀôdah anăm mă bruă pô anŭn. Ƀing ih ngă tơnap mai, ƀing ih laĭ kâo. Mlŭk tơmăn, kâo tŭ ư mơ̆n, kâo sa čô mơnuih mlŭk. Mơnuih mlŭk anai. Čut awet, ƀôdah ƀơi anăp sinma ƀing ih, kiăng hiăp glaĭ ƀing ih anai. Samơ̆ kâo brơi kơ ƀing ih, laĭ glaĭ kơ kâo, hơget tơlơi ƀing phung Yuđa ngă sat tơnap kơ ƀing ih. Tui anŭn brơi ƀing ih thâo hluh. Hơwăt dơ̆ng kâo iâu anăn, Vinh Cương, Rơmah Añuč, Plơi Luh, laih anŭn dŏ bơnai plơi Kueng, Ksor Mơn, Ƀuôn Blah, laih anŭn dŏ bơnai plơi Kueng, Rơmah Yui, yah ƀơi Lơwơi anŭn, ƀiădah Ksor Plep ƀơi plơi Kueng, laih anŭn djă akŏ Ksor Lil, wơ̆t hăng tơhan ñu Siu Ngoan. Brơi ƀing ih thâo hluh, laih pap brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ƀing ih ngă sat, ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Ƀing ih hil tơmăn kâo, ƀing ih reh tơmăn, ƀing ih dŏ čang hmang, ƀing ih kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan, ƀing ih kiăng pơdjai kâo. Okay. Go ahead. If you want to do something, and if you want to kill me, it's okay. Up to you. I don't mind. What do you think? I believe in God. And I hope in the future, I know. And what do I do? And what my community and what Montagnard people do in the future. You will see. You will see what will happen in the future in the Vietnam government. Okay, thank you for your watching. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah hơ̆k mơak kơ ƀing ih lăng, ƀiădah anŭn lĕ gĭt gơ̆ kơ lăm sa ƀơ̆ng brơi ƀing ih hơdơr, anăm ƀing ih pơmĭn ôh, yua kơ ƀing ih ngă, brơi ƀing ih rút kinh nghiệm, anăm ƀing ih ngă sat ƀing phung Yuđa ta, laih anŭn dŏ hiam, laih hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang ƀing ih.